يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала бусалба наха ниӀматаш дебадеш, даиман денгара ди маца доал уж ниӀматаш дебадеш, совдоахаш, геттара чӀоагӀа Дала ниӀматаш совдоах ший лаьшта тӀа. Цу ниӀматех эггара доккха долаш дола ниӀмат да Дала царна бусалба дин далар, цу бусалба дина моаршо царна ялар, дин Ӏомаде а, из дин леладе а Дала царна паргӀато ялар. ХӀана аьлча кхыча наха, кхыча замашка енна йоацаш беса, таханара заман масала, таханарча метте, уж бусалба нах бахача метте, уж укх дунен чу нийсбеннача метте, Дала царна из паргӀато ялар доккха долча ниӀматех ниӀмат да из. Из доацаш кхы а дунен ниӀматаш дукха деннад лакха волча Дала бусалба наха тӀа. Бакъда уж ниӀматаш цу бусалба наьха карара даларе, уж ниӀматаш царгара дӀадаларе лакха волча Дала цу бусалба нахага хьежжа ду. ДукхагӀа долаш дола хӀама, цу балхаца хоттаденна долаш дола хӀама, бусалба наьха шоай бе доал. Цар хьадеш долаш дола бахьанаш, цар леладеш долаш дола бахьанаш, цар хьалеладеш долаш дола гӀулакхаш, цар фу ду хьежжа лакха волча Дала хувцаш да уж ниӀматаш царна тӀа. Из бахьан долаш йоах лакха волча Дала ший Къуръан чу: «ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم», йоах лакха волча Дала. Из Даьла болх мишта ба хьона аьлча лакха волча Дала, лакха волча Дала ший лаьшта тӀа бенна болаш бола къахетам бий, из ниӀмат дий, Дала совдаьккха долаш дола, цхьа дика дий ший даь долаш дола ниӀмат. Из ниӀмат лакха волча Дала хувцац хьона, йоах. Из дӀа а даьккха, цун когамет кхыдар во хӀама царна дошийтац хьона цу наха тӀехьа, уж шоаш хувцабаллалца, йоах. Нагахьа санна уж хувцабенна дӀаболхе, Даьла раьза воацача новкъа уж боале, хӀанзалца Даьла раьза веча наькъа тӀа хиннаб уж, шоаш хувцабеннаб уж. Цар кулгаш хьадаь долаш дола хӀама, цар шоай Ӏамалца хьадаь долаш дола хӀамага хьежжа мара лакха волча Дала из ниӀмат дӀа а даьккхе, цу когамет кхы долаш дола хӀама хьаоттадац хьона, йоах лакха волча Дала. «وأن الله سميع عليم», лакха вола Даьла ховш ва шоана, АллахӀ ховш ва шоана, йоах лакха волча Дала цу аятага. Иштта лакха волча Дала йоах: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Лакха волча Дала наьха хьал хувцаргдац шоана, йоах, уж шоаш хувцабаллалца. Дала хувцадалар вай хьал, дуӀаш де вайна вай хӀама тоалургдолаш, Даьлага деха вайна вай хӀама тоалургдолаш яхаро цох гӀулакх хилац. ГӀулакх сенах хул хой хьона? АллахӀага хьаставала веза, АллахӀагара деха деза, Даьла къахетамга дог даха деза. Ну, Далла хача беса хувца деза, из Дала хьога хьайоах: аз шун хьал хувцаргдац, шо шоаш хувцадаллалца. Шо хувцалой нагахьа санна, шо тоалой, тӀаккха тоалургда шун хьал. Шо тоадалларга хьежжа тоалургда шун хьал, йоах лакха волча Дала. «وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له», йоах лакха волча Дала. Цхьа наха цхьа зе де велча АллахӀ, царна цхьа зе лаьрхӀад Дала, царна тӀера зе юхатоха цхьаккха вац хьона, йоах лакха волча Дала. АллахӀа ше из юха ца техача, цхьанне царна тӀадоагӀаш дола зе юхатохаргдац хьона, йоах лакха волча Дала. «وما لهم من دونه من وال». Царна тӀаотта, царна гӀо де, из АллахӀ воацар кхы цхьаккха вац хьона, йоах. Уж кӀалбиса бале, цар хьал чоалхане этта дале, цар гӀулакхаш юхамачча дале, царна юкъе бала, сагото, цхьа дунен балхах эшам царна юкъе гучабаьнна бале, АллахӀа цар хӀама тоа ца дой, цар хьал тоаде цхьаккха вац хьона, йоах лакха волча Дала. Уж аяташ кхоачам бар иман дилла волаш вола, бусалба волаш вола сага уйла е а, ший хьал тоадеча метте, ший хьал мишта нийсде деза цунна ха. Имам Ибн Джарир ат-ТӀабари яхаш вола воккха имам, رحمه الله, цо йоах: «إن الله لا يغير ما بقوم», аьнна аьлча, лакха вола Даьла цу наьха хьал хувцаш вац хьона, йоах Дала аятага. Цун маӀан фуд хой хьона, йоах цо: «من عافية ونعمة». Моаршо е, ниӀмат дий царга кхаьча долаш дола. Из ниӀмат хувцаш вац хьона АллахӀ, فيزيل ذلك عنهم, из царна тӀера дӀадаьккха-даьккха, ويهلكهم حتى يغيروا ما بأنفسهم, из дӀа а даьккха, уж хӀалакбац хьона лакха волча Дала, шоаш уж хувцабаллалца, аьнна маӀан да цун, йоах. من ذلك, мишта, بظلم بعضهم بعضا. Цхьаннера вокхарна зулам деш, вӀаший зуламаш деш, вӀаший хьакъ дуаш, наьха хьакъ дуаш, вӀаший дийна зуламаш деш. واعتداء بعضهم على بعض. Цхьаннера вокхарна духьал моастагӀал деш, бокъо йоацаш моастагӀал деш, царна зуламаш деш. ТӀаккха из нагахьа санна цар дой, цун маӀан фу тхо аьнна, йоах имам ат-ТӀабарис: فتحل بهم حينئذ عقوبته وتغييره. ТӀаккха дийна царна тӀадоагӀа, Даьла Ӏазап тӀадоагӀа, иштта дийна лакха волча Дала цар дика хьал дий, воча хьале даккхар доагӀа. ХӀана аьлча адамаш шоаш хувцадалча. Бакъда адамашта хетам хет, шоай мел долаш дола, шоашка кхаьча долаш дола дикаш, шоаш доагӀа-доагӀаш, шоашка кхаьча санна хет. Мел чӀоагӀа Ӏосал яле а, лакха волча Дала йоах, адам, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, адамаш хьадаь долаш дола къиношка хьежжа, цу адамаш лелаеш йолаш йола Ӏамалга хьежжа мара, лакха вола Даьла царга хьежжа валаре адамашца царна, йоах, кераста сага лакха волча Дала хи къург лургбар укх дунен чу, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вайга хьежжа вац АллахӀ. Вай Ӏамалга хьежжа из валаре, укх дунен чу хӀалакдаргдар вай цо. Вайга хьежжа из АллахӀ валаре, вай Ӏамалга хьежжа вайна бекхам бе. АллахӀ камаьршо, къахетам чӀоагӀа ба, АллахӀа къахетам чӀоагӀа ба вайна тӀа. Бакъда адамашта хет шоаш цхьа дика деча, из иштта хила дезаш санна хет. Кхыметтел дагадоагӀац царна из ниӀмат. Даьла, АллахӀа тхона дика даьд, кхычарна даь доацаш беса. АллахӀа тхона ер моаршо еннай, АллахӀа тхона ер аьттув беннаб, АллахӀа тхона ер рузкъа деннад, АллахӀа тхона моцал фу хац тхона, валлахӀи, моцал яхаш дола хӀама фу ховш дац тхона. Вообще, мархий бутт хьатӀабаьлча, Рамадан бутт хьатӀабеча мара дийна, моцал яхаш дола хӀама фу ховш дац тха дегӀамаш. Хьогал яхар фуд ховш дац тха дегӀамаш. Да, мархий бутт тӀабена, марха кхаба эттача мара. Иштта деций дукхагӀа долаш вай наьха хьал, иштта деций тахан моцала саг венна моттиг йий, масала, вайна хоалуш, хӀанз укх чу дагӀаш долча наха дагадоагӀаш, боккхагӀчарна дагадоагӀа хургда, масала, цхьацца долаш дола хӀамаш хьалха заман. Царна хов из ниӀмат мел доккха да, цу боккхагӀча наха хов из. ХӀана аьлча шийна моцал лайнай цар, из визар чам хов царна фуд. Къахьа хӀама дий, къахьа хӀама чам баьккха сага мара хац морзо яхаш дола хӀама фуд. Хало бӀаргаяйна сага мара хац паргӀато яхар фуй. Бакъда из дӀадаьлча, карадаьнначул тӀехьагӀа тӀаккха берз адамаш АллахӀага, тӀаккха берз, тӀаккха дийна, цига чу дийна АллахӀага кхайка болалу уж, тӀаккха кхетаду цар. Ну, из долча хана вӀалла дагадоагӀац царна из Даьла ниӀмат долга, цох шоай шукр де дезалга, АллахӀ Дала гучадаьккха шоашта тӀа из ниӀмат долга. Лакха волча Дала шукр ца даьчарех, зехьа доадаьчарех лакха волча Дала ма долда вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал из масал мел чӀоагӀа доаладу Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьал вайга хьежжа Дала вай хьал хувцаш хилар дий? Вайга хьежжа хьал. Адамаш дий вай дерригаш, масала. Вайга хьежжа, вай талхарга хьежжа вай хӀама талхаш хилар е, вай тоадаларга хьежжа вай хӀама тоадалаш хилар е, АллахӀа вайтача Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара доккха долаш дола масал доаладу Ибн Маджас дийцача хьадисага. Пайхамаро йоах: يا معشر المهاجرين, йоах. Маккара хьадехьа баьнна болаш бола Мадинатера мухӀажирашка йоах цо, дӀа а этта царна хьалхашка хьехам беш. Ва мухӀажир тоаба, خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. Пхи хӀама да шоана, цу хӀаманца нагахьа санна АллахӀо шо зуй, АллахӀаца лоралу со, йоах цо, шоана из хӀама хьокхадалар, АллахӀа болх тӀа а билла, АллахӀаца лоралуш ва-кх со, йоах цо, шоана из хӀама хьокхадалар. Ну, уж пхи хӀама шуга гучадоале, пхи хӀаманца лакха волча Дала зудда-кх шо. Шоана Ӏазап деш. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Наха юкъе доккхий къинош, бӀеха къинош, да, зина мо долаш дола къинош дий, риба мо долаш дола бӀеха къа дий, из къа даржаргдац шоана наха юкъе, бӀеха къа дий, ирча хӀама наха юкъе даржаргдац хьона, из хӀама цар гучадоаккхаш, наха юкъе цхьа общепризнанный хӀама да-кх из уже, цхьа приемлемый хӀама хьахинна оттий наха юкъе. Цхьа бӀеха хӀама юххьанца дӀадолалуча хана, из чӀоагӀа дийна цхьа таӀа хул из. Наха эхь хет из гучадаккха а, ше цу новкъа волга, ше бӀеха хӀама деш волга наха дӀагучадаккха эхь хеташ хул саг юххьанца. Ну, хизан дӀаяларца наха юкъе дӀамаьрша доал цхьа долаш дола къа. Масала, зина яхаш дола хӀама, зина деш ва саг, е зина деш я кхалсаг аьнна аьлча, тахан заман хӀанз цхьа иштта цхьа нормальни хӀама да-кх из нахагара. ХӀана тхо хӀанз? ХӀана аьлча дийна уже маьрша даьннад из. Маьрша даьннад из. Из мо маьрша даьнна наха юкъе къа дӀаоттаргдац шоана, йоах, из бӀеха къа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царна юкъе убал баржаш мара. والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Иштта дийна хьалха вӀалла цар даьшкахь царна вӀалла хеза доацаш дола лазараш даржаргда царна юкъе, йоах. Тахан вайна юкъе дукха лазараш да. ЦӀи хьаяьккхача тӀехьа уже нах кхоабац, цу лазарий цӀераш Ӏомае кхоабац нах, сел чӀоагӀа уж лазараш даьржа наха юкъе. ВаллахӀи, ца хеза, адамашта ца хеза укх лаьтта да дукха. Лазараш тахан заман арадаьнна, кердадаьнна, берашта да, боккхийча наха да, кегийча наха да. ВаллахӀи, дий хьона, боккхийча наха мара хинна доацаш долаш дола лазараш хьалха заман тахан 30 шу даьнна, 20 шу даьнна зӀамсага да тахан дукха лазараш, дий. Из да Пайхамаро яхар, صلى الله عليه وسلم. Бахьан фуд хой шоана, йоах, шоана юкъе из даржар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж лазараш даржар? Бахьан да, йоах, оаш наха юкъе гучадоахаш, бӀеха мел долаш дола къинош хьадеш да шо, йоах. Нагахьа санна уж шоана юкъе гучадоале из бӀеха, хьежалаш, йоах, лакха волча Дала шоашта юкъе лазараш гуча мича доах. 14 бӀаь шу хьалха Пайхамаро вайга хьаяьнна хӀама да ер, صلى الله عليه وسلم. ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. Цар шоай базарашка тийша белхаш леладаргда ма дац хьона, йоах, тараз эшадеш дале а, моллагӀа наха зе деш рузкъанца. Цу заманга тараз эшадарца хиннад из дукхагӀа. Но укх заманга дукха хӀамаш да, наьха рузкъаш адамаша эшадеш, дукха тийша белхаш леладеш, цу рузкъанца, цу базарашца. Вот цу хӀамо из хӀама гучадоаккхаргда ма дац наха, бусалба наха юкъе из хӀама даржаргда ма дац, лакха волча Дала царна халонаш тӀаяйташ мара. Иштта царна йокъал яйта, царна цхьа рузкъа эшадеш, уж халча оттабеш мара, финансовый кризис я из. Иштта, дий хьона, وجور السلطان عليهم, иштта царна тӀехьа тӀалатташ болаш бола хьакимаш бий, паччахьий. Цар, дий хьона, царна зулам деш мара, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхар да хьона аьлча, из паччахь яхаш вола саг, царна тӀаоттаваь вола саг ва, деш долаш дола зулам царна тӀехьа чӀоагӀа лургда, нагахьа санна уж хӀамаш цар шоашта юкъе доаржаду, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, базарга тийша белхаш уж леладе бола. ولم يمنعوا زكاة أموالهم, шоай рузкъашта, Дала шоашта денна долаш дола рузкъашта тӀара закат юхадеттаргда ма дац хьона цу наха, йоах. إلا منعوا القطر من السماء, лакха волча Дала сигалара ӀодоагӀаш дола догӀа дий, из царна тӀехьа юхатохаш мара. Йокъал яйта Дала, из ялата зе ду наха Дала, шатох. Я укх шера ялат хиннадац, маькха мах айбанаб, аьле оал наха. Из финансовый кризис же лакха волча Дала оттадаь да из, укх лаьттан оттадаь хӀама да из, рузкъаш эшадалар, из рузкъаш совдалар. وفي السماء رزقكم, йоах лакха волча Дала. Шоана ӀодоагӀаш долаш дола рузкъа сигалара доагӀаш да шоана, йоах. Из бахьан долаш, из догӀа яхаш дола хӀама, из лаьтта дийна дезаш хӀама да из, цу догӀаца лакха волча Дала лаьтта дийна ду. Нагахьа санна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шоай дӀадала дезаш долаш дола закат, из закат дӀа ца луш, шоай ханна закат дӀа ца луш дале а, е вӀалла луш вац, саг закат луш вац, ше дала деза аьнна хеташ вац. ДукхагӀа мел болаш бола нах укх мехка тахан иштта ба хьона. ДукхагӀа мел болаш бола таро йолаш бола нах бий, уж закат луш бац тахан. ХӀанз царна юкъе, цу таро йолча наха юкъе закат луш болаш болча наха закат дӀалуре, укх мехка миска саг яхаш дола хӀама вообще хургдацар, иззал чӀоагӀа, дий хьона, дукха, дий хьона, хӀама да-кх, дукха. Из рузкъа, из закат яхаш дола хӀама фуд хой хьона? Из закат хьа хӀама дац хьона из. Из закат дӀа ца луш вола саг, цу закат доагӀаш болаш болча наьха хьакъ дуаш лоархӀ из бусалба дино. Хьал цар хьакъ дуаш вахар, ший бе доал цунна из хьакъ. Царна дӀа ца хьачтар цо, цар хьакъ дуаш лоархӀ из. 10 шера ваьгӀав со закат дӀа ца луш, хӀанз мишта дала деза аз яхаш, чӀоагӀа дукха ба нах хаттараш деш. 10 шера закат деннадац аз, хӀанз фу де деза со яхаш. Тахан хьатӀайола хачи йоацаш ва со, йоах, хьалха ваьхий вар со, йоах, аз наьха хьакъ дуача хана. Тахан дац сога, йоах, хӀанз фу де деза аз цу заката, йоах. ХӀаьта дӀадала деза хьа. Хьалха заман хьа даса долаш дола закат дӀадала дезаш ва-кх хьо. 10 шера Ӏа денна деце, тахан дӀадала дезаш ва-кх хьо закат. Иштта да цу закатаца хоттаденна долаш дола. А Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم? Нагахьа санна цар закат дӀа ца луш, закат юхатохе, лакха волча Дала, إلا منعوا القطر من السماء, сигалара, дий хьона, хий тӀадам Ӏо ца байташ, догӀа Ӏо ца дайташ Дала Ӏазап дергда царна, йоах. ولولا البهائم لم يمطروا. Уж царна гонахьа долаш дола хьайбаш дий, цу хьайбашта къахийтта Дала, царна къахетам баь, царна сигалара догӀа ца дайтаре, цу наха вӀалла хий тӀадам байтаргбар сигалара, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Царна гонахьа лелаш дола хьайбах къахеташ байт царна сигалара хий тӀадам, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط عليهم عدوا من غيرهم. Лакха волча Дала, АллахӀ, цу наха шоай АллахӀаца яь йолаш йола чӀоагӀо, шоай элчанца яь йолаш йола чӀоагӀо, оаха АллахӀ бакъваьв, АллахӀ цаӀ ваьв оаха яхаш, багах хьааьнна, пайхамар бакъваьв оаха аьнна, багах хьааьнна, цу Даьлацеи пайхамарцеи йолаш йола чӀоагӀо юхаергма яц цар. Лакха волча Дала шоайх боацаш, бусалба нахах боацаш, кхыча нахах, кераста нахах волаш вола моастагӀа царна тӀа а оттаваь, царгара доал дӀа а даьккха, вӀалла кара хӀама доацаш цар. Цу моастагӀаца АллахӀа царна Ӏазап деш мара, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхар да хой хьона, из яхар да: فأخذوا بعض ما في أيديهم. ТӀаккха, дий хьона, катеха, дий хьона, цу моастагӀаша вий, царна тӀаэтта болаш болча, кераста нахах болаш болча, цу моастагӀашта цар доал кӀал дӀачубига уж Дала, цар бе долаш дола рузкъашта ка етташ, тахан шоай рузкъан дай бац, тахан укх лаьтта мел йолаш йола бусалба наьха шахьараш, укх лаьтта мел долаш дола бусалба наьха мехкаш, вӀалла шоай мехка рузкъах хӀама кара дац цар. Нефть хилда из, кхыдар хилда из, природный рудаш хилда уж, Цхьаккха хӀама кара дац бусалба наьха тахан шоай мехкашка. Бахьан малагӀа дар да? АллахӀацеи Элчанцеи яь йолаш йола чӀоагӀо йохаяьй цар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. АллахӀацеи Элчанцеи яь йолаш йола чӀоагӀо малагӀа я? Оаха АллахӀ цаӀ варгва, АллахӀ тха Даьла ва. ЦаӀ ва оаха АллахӀ аьнна багах хьаоал цар. ДӀа мел хьежача метте ширк деш ба нах тахан, кашамашка багӀача ширк ду. Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийттача метте ширк ду. Мимбараш тӀара а дена ширк кхайкаду. Иштта да тахан. Даьлаца яь йолаш йола чӀоагӀо йохаяр, иштта мишта доаллаш да из? Элчанца яь йолаш йола чӀоагӀо малагӀа я хой хьона? Из Элча дена оаха бакъваьв, из тха пайхамар ва аьнна хьаяьй цар из чӀоагӀо. Ну, из чӀоагӀо мишта хила еза хой хьона? Пайхамара дешал дена лакхагӀа кхы дош даккха йиш йолаш вац цо. Цхьанне къонахчун, мел воккха къонах мара укх лаьтта ца хилара, паччахь хийла из, хьаким хийла из, Ӏалим саг хийла из, овлияъ хийла из, бе вац из. Пайхамара дешал лакхагӀа Ӏа дош лакхдоаккхий, кхычун дош Ӏа дехьа-дехьа кхы меттел цу пайхамара деша юххе Ӏа дӀаоттадой, иштта лоалахь. ТӀаккха дена цу пайхамарцара чӀоагӀо йохаяь ва хьо. Из да из, Даьлацеи пайхамарцеи яь йолаш йола чӀоагӀо нагахьа санна цар йохайой, АллахӀа дена моастагӀа тӀахецаргва царна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, шоай кара хӀама доацаш боахаргба уж, йоах. ТӀаккха: وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна царна цу бусалба наха хьалха баьнна болаш бола имамаш, имам аьлча шин маӀанга да из: цаӀ бусалба наьха паччахь ва, Даьла хьукам дӀаоттаде декхар ва бусалба наьха паччахь. Царна юкъе кхел е декхар ва из, Даьла хьукамца царна мара кхел е бокъо яц цун. ТӀаккха шоллагӀа Ӏалим нах ба, дийша Ӏалим нах ба. Вот Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цу бусалба наха хьалха баьнна болаш бола нах нагахьа санна Даьла китабаца, Къуръанаца доацаш, Элчан суннатаца доацаш, наха юкъе уж кхел е болалой, шоайна лайнар хьа а къоастадеш, хӀа, ер мегаш да вайна, ер хоза да вайна, ер мегаш дац вайна, яхаш, дӀа-хьа уж къестаде болалой, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إلا جعل الله بأسهم بينهم, лакха волча Дала царна Ӏазап мишта дергда хой хьона, йоах Пайхамаро. ВӀаший шоайла духьал баьха, вӀаший, уж бусалба нах шоайла вӀашагӀлоттабергба, йоах Дала. ДӀахьала тахан вайна юкъе хьачувена, вай бӀаргадайна, вайна юкъе шераш даьха, ваьха-ваьха, дӀавахача санна дий Даьла Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم. 400 шу хьалха цо деш долаш дола къамаьл. Из деррига дена тахан хьахинна латташ да-кх бусалба наха. Шедар цаӀ юкъера доацаш. Хьал Пайхамаро из хургдолга хьааьннад 400 шу хьалха. Асхьабашка аьннад цо чӀоагӀа: АллахӀаца лоралу со, АллахӀагара дех аз, шоана из хӀама ца хьокхадалар, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабашка. Хьокхаденна дац царна из. Бакъда вайна хьокхаденнад, бахьан малагӀа да тӀаккха? Лакха волча Дала вай кулгаш хьадаь долаш дола хӀаманца лакха волча Дала вай зувш да. Из бахьанца ер хӀамашка саг хувцавалар дий, хувцавалча мара, хьо хувцавала велча мара дий хьона, АллахӀа хьона тоадаргдац яхар, иштта кхетаде дезаш да уж аяташ. ХӀана аьлча цул доккха масал дац бусалба наха. Цудухьа дий хьона, бусалба наха тахан барт бац, бусалба нах ийгӀа ба тахан. Бусалба наха юкъе дукха тоабаш я, бусалба наьха маьждигаш декъаденна да тахан. Бусалба нах шоайла дий хьона тезеташ дӀачухьача болхаш бац. Бусалба нах шоайла дий хьона тезет, масала, тезет эттача метте, иштта дий хьона васкет даьд оаха, суннат тӀа дӀаволла со аьннад оаха, шарӀан тӀа дӀаволла аьннад цо. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сунната доагӀача беса дий хьона тезет де аьннад цо аьнна, васкет даьд аьлча, бухь бале дӀа арабаьлла дӀаболх цхьабараш. Цхьабараш дий хьона шоайла вӀаший тӀехьийта ламаз деш бац. Маьждигаш дий хьона цӀераш Ӏотехка дукха маьждигаш да декъаденна. Из веррига уж бекъабалар дий, хьал из бекъабалар. АллахӀа дезаш мичад из дий? Бусалба нах бекъабалар дезий АллахӀа? Бусалба нах бекъабалар дезий Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم? Дезац. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويغضب لكم ثلاثا, аьнна аьлча, АллахӀ кхо хӀама чӀоагӀа дукха дезаш ва шоана, оаш дича дика хеташ ва шоана АллахӀ. Кхо хӀама АллахӀ чӀоагӀа гоама долаш ва шоана, оаш дича дий хьона чӀоагӀа дезац шоана АллахӀ, эгӀазводаш кхо хӀама да шоана аьннача метте фу аьннад цо? Шо вӀаший дий хьона къестар дезац АллахӀа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вай къестар дезаш вац АллахӀ. Ну вай къаьстача фу хургда, йоах Дала Къуръан чу: وأطيعوا الله ورسوله. Шо ше вар вий, ва бусалба нах, бусалба ва со аьнна хьаэтта вий хьо дина тӀа? Бусалба хила воаллий хьо? Ӏа фу де деза хой хьона, йоах Дала? АллахӀа мутӀахьа хила, цун Элчанна мутӀахьа хила, йоах, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта из аьнначул тӀехьагӀа, хӀаьта из АллахӀа Элчанна уж нах мутӀахьа хилар, уж цаӀ беш хӀама ма дий из. Ше вар цхьан метте дӀатӀаводаш ва уж, Къуръана, сунната дӀатӀаболхаш ба уж. Царна юкъе барт беш хӀама дий из? Барт беш хӀама да. Шийна хетари, моттари, аьлари, йовхи, хазади яха хӀама дӀа а даьккха, Дала йоах, Пайхамаро йоах яхача дӀатӀаводаш вий саг? Лакха волча Дала йоах: وأطيعوا الله ورسوله. АллахӀа мутӀахьа хила, цун Элчанна мутӀахьа хила. ولا تنازعوا. ВӀаший къувса ма къувса, йоах тӀаккха Дала. Хьал эггара хьалха барт хулаш дола хӀама дувц Дала. Цул тӀехьагӀа из барт бохабеш дола хӀама дувц. Ӏа сен тӀехьа барт хила беза хьааьле, тӀаккха мара яхац хьога Дала къувса ма къувса. А вай барт хила беза, масала, хьалха. Барт малагӀа ба хьалха? Наха бувцаш бола барт, тахан наха вайга бувцаш бола барт. Из шоай хӀама кӀалдисачул тӀехьагӀа, хьалха заман из дувцацар. Оаха тхоай безам болча беса ширк дергда, оаха тхоай безам болча беса Элчан харцо тӀа а кхувргья, صلى الله عليه وسلم. Оаха фуннагӀа леладергда, тхо иштта долаш, шо иштта долаш, барт хургба вай. Мишта хул из, бусалба наха хьакъехьа цу тайпа барт хила йиш йий? Хьо бе велча хьахургбий из барт? Укх лаьтта мел долаш дола рузкъа Ӏа цу наха дӀаделча хьахургбац из рузкъа. Рузкъанца хургбац из кхы меттел. Иззал дукха царна из рузкъа де йиш я. Цох барт хилац. Барт мала ба хой хьона? Дала яхача тӀа, Элчано яхача тӀа дӀатӀавахар царна хургболаш. ولا تنازعوا, хьалха. Къувса ма къувсалаш, йоах. Из амар да Элчанга, вайга Дала деш дола амар да из. Асхьабашка ду из, вайга ду из. Дала из амар. ВӀаший къувса ма къувсалаш, йоах, къовсамаш ма бахалаш, йоах. Къест ма къесталаш. Из вайна дитад Дала. Нагахьа санна вай къестадале, вай лоӀамах къесташ да вай. Нагахьа санна вай барт хила гӀерте, вай лоӀамах барт хулаш ба вай. Бусалба наьха бампа из Дала лоӀам. Но Дала нахьи даьд, ма къесталаш, йоах, ма хилалаш, барт бехе ма хилалаш, къест ма къесталаш, йоах. Нагахьа санна шо декъалой фу хургда, йоах Дала? فتفشلوا وتذهب ريحكم. Нагахьа санна шо декъалой, кӀалдусаргда шо, йоах. Са дӀадергда шун, йоах, моастагӀчун духьал са дӀадергда шун, йоах. Каеттаргья шух моастагӀаш яхар да из. МоастагӀчун духьал отта низ хургбац шун, нагахьа санна бусалба нах шо шоайла декъаденна хуле. ТӀаккха: واصبروا إن الله مع الصابرين. Шо сабаре хилалаш, АллахӀ сабаречарца ва шоана. Саг, дий хьона, сабаре хила веза из барт лорабе аьнна. Сабаре из мишта хила веза хой хьона? Ший личный цели, ший личный выгоды, ший личный амбицеш ӀотоӀаяь, ший личный хӀама дӀаӀотоӀадаь, бусалба наьха барт хургболаш бола хӀама де гӀерта веза, иштта хила веза саг бусалба сабаре. Ший личный долаш дола маслахьат де, ший личный болаш бола пайда уступка яь, общий бусалба наьха жамаӀата пайда хургболаш дола хӀама де деза цо. Шийна хӀама пайда баккха ца гӀерташ, шийна лакхвала ца гӀерташ наха тӀа. Иштта сабаре хила веза из, бусалба наьха барт хилара тӀа. Из да Дала вайга яхар хьал. Из а, дий хьона, адамаш шоай хьал хувцарах хувцалуш да из хьал. МоастагӀчоа кӀал хьал, бусалба нах иззал моастагӀчоа кӀал а биса, моастагӀа котваьнна цу бусалба наха тӀа. Цу моастагӀаш валлахӀи хьакхаьнна ца боалийташ, валлахӀи хьапаргӀата ца боалийташ, цу моастагӀашкара вайна хьадоагӀаш дола, бусалба наха хьадоагӀаш дола зе а, бусалба нах шоайла бекъабалара да, йоах. ДӀахьажа мара веза, дӀа Палестин мохк. Тахан цига доагӀаш дола хӀама мишта да? Дийнахьа, дий хьона, 100, 200, дий хьона, бер дувш, бомбаш Ӏочуетташ, цхьаккха дӀаде хӀама доацаш, е дӀачуваларг доацаш, е араваларг доацаш, цхьаккха хӀама кара доацаш, бусалба наьха шоай мехка бахаш бола нах, цхьаккха, дий хьона, аьнна даь хӀама доацаш, валлахӀи царгара хьадаьнна зе доацаш, е бусалба наха, е кераста наха хьадаь цар зе доацаш, цхьаккха бокъо йоацаш хӀалакбеш латт уж. Ну, тахан бусалба нах, дий хьона, Дала хьакхалла, царна дӀаде гӀо долаш бац. Бахьан мала да из? Бусалба нах тахан бекъабеннаб, бусалба нах, царна хьалха баьннача наха шоай дин дехкад, шоай Элчан уммат дехкад, صلى الله عليه وسلم, шоай пайда бахьанца, креслаш бахьанца. Духхьал креслаш дий, шоай цу кресла тӀа вагӀар духьа, 20 шера кхы а вахийтаргва хьо, укх наха Ӏа подпись оттаяь аьле оал паччахьага, бусалба наьха паччахьага. Бусалба наха хьалхаваьннача паччахьага. Да, Америко оал, масала. Укх хӀамах Ӏа барт бой. Укх хьалха хӀама де доах тхо. Укх хӀамах хьо юкъе ца эккхе, шортига такхача хьо вагӀе, 20 лет оаха вахийтаргва хьо цу кресла тӀа. Ай, мишта вахац цо, мишта дац аз оаш яхар аьле, шортига, дий хьона, каьтта деза, всё. Из дӀаваьлар, цхьаккха роль яц цун бусалба наха. Бусалба наьха хӀама тоадеча метте. Иштта, дий хьона, хӀара вар, дий хьона, ийца-ийца иштта бах кераста нах тахан бусалба наха, бусалба наьха хӀама иштта, дий хьона, кӀалдитад бусалба нах шоаш. Деррига фуд уж вӀаший бекъабалар, уж къовсабалар, цар тоабаш яр бахьанца да из, йоах лакхаволча Дала. Нагахьа санна оаш тоабаш йой, шо къувсалой, шо дӀай-хьай декъалой, са дӀадергда шун, эшаргда шо, йоах лакхаволча Дала укх аятага. Из а, дий хьона, хьагучадоаккхаш да бусалба наьха барт а, цхьоагӀо а ца хилар бахьанца бусалба наьха хӀама кӀалдисар хьагучадоаккхаш. Нагахьа санна уж барт хуле, уж ца Ӏаш хуле, уж шоай хӀама тоаде хьуже, цар гӀулакх кхыча беса хургдар, йоах Дала. Из да вайга Элчано яхар, Дала яхар. Иштта, дий хьона, цу бусалба наьха хӀама кӀалдитача хӀамах да, нагахьа санна уж тоа ца лой, цар хӀама хувца ца хувце шоай, уж тоа ца лой, нийсача оагӀорахьа уж метта ца боагӀе, Даьла дина харцо тӀакхулар. Лакхаволча Дала йоах Къуръан чу: «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Дала йоах, дӀаала цу нахага, йоах, хӀай пайхамар: «Я Мухьаммад, са Дала, со кхеллача, со вайтача са Дала шоана тӀехьа бӀеха ирча хӀамаш хьарам даьд шоана. Гучахьа дар, къайла дар. والإثم والبغي بغير الحق, доккхий къинош хьарам даьд шоана. Оаш вӀаший зуламаш дар, цхьаккха хьакъ доацаш, бокъо йоацаш, оаш вӀаший хьакъ даар шоайла. Из а, дий хьона, хьарам даьд шоана. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا». Иштта лакхаволча Дала шоана тӀехьа хьарам даьд, ма де аьннад шуга. Ширк ма де аьннад шуга. Лакхаволча Дала шоана тӀехьа цхьаккха бух боссабаь болча хӀама тӀагӀолла да, ширк ма делаш, шоашкара дагадеха хӀама Ӏодале, Даьла новкъост ма ветталаш аьннад шуга, йоах Дала Къуръан чу. Хьал из хӀамаш, дий хьона, ший АргӀанца хьадувц Дала, по порядку хьадувц ераш Дала. Е хӀара тӀехьара тӀайоах лакхаволча Дала: «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». Оаш АллахӀа тӀехьа шоаш ца ховш дола хӀама ма дувцалаш аьнна, амар даьд цо, йоах. Бусалба динга шоаш ца ховш дола хӀама ма дувцалаш аьнна. Хьал имам Ибн Къаййима йоах, رحمه الله. Хьал укх аятага Ӏохьахадаь йолаш йола тартиб е аргӀи, укх аргӀанца Ӏохьахадаь долаш дола къинош, кӀезигагӀча тӀара хьаволавенна Дала, шоллагӀдар шоллагӀа оттадеш, кхоалагӀ кхоалагӀа оттадеш, кертерчунга дӀатӀакхаччалца иштта оттаяь я йоах порядок. Эггара хьалха, дийна, доккхагӀдар хьалха даьккха, шоллагӀдар оттаяь яц порядок укх аятага. Цхьайола аяташка еш санна. Укх аятага лакхавола Даьла кӀезигагӀча тӀара хьаволавеннав, эггара доккхагӀча дӀатӀаваьннав из, йоах. Из бахьанца йоах цо. Ширк дий, йоах цо, хийла цхьайолча метте, нах бусалба дина тӀакховдаш йола харцо. Шоашка Ӏилма доацаш нах, дийна, динагахьа дувцаш долаш дола къамаьл ширкал доккхагӀа хул из, йоах, Далла гарга. ХӀана? Ширки бидӀати цу тӀара хьадоладеннад, йоах цо. ХӀана аьлча, из Даьла новкъост тохари, Элчан динца доацаш дола хӀама, бусалба наха юкъе доал, динга шоаш ца ховр дувцаш болаш бола нах, уж гучабаьлча, йоах цо. Цудухьа, дийна, нагахьа санна Ӏилма долаш бола нах, нахага бакъдар дӀаала декхар болаш бола нах, нагахьа санна цар цу наха товр де, е определённый, дийна, наха товр де, е властя товр де, нагахьа санна цар доацаш дола хӀама бусалба наха дувце, цунца царна наха тӀа дин талх царца. Цу нахаца царна талх из тӀаккха. А бусалба наха кхы моастагӀа веш, шоашта юкъе хул царна моастагӀий. ХӀана аьлча нагахьа санна пайхамара суннатаца доацаш дола хӀама, пайхамара вӀалла даь доацаш дола хӀама Ӏа даьд яхаш харцо тӀахуле Элчан, صلى الله عليه وسلم, определённо цхьан тоабан товр де аьнна. Нагахьа санна бусалба динга саца долаш дола хӀама, хьиджаб хийла из, никъаб хийла из, цхьа определённо, дийна, цхьа хьайна тӀалатташ волаш вола хьакима товр де аьнна, цун хьалхашка дикал лаьрхӀа аьнна, нагахьа санна Ӏа Даьла дин харцо тӀакхоле, тӀаккха цул доккхагӀа зе мишта да сагага? Бусалба динца саца долаш дола хӀама Ӏа бусалба дина дац цар яхаш. Нагахьа санна дӀадувцаш хьо из вале, е дувцачарна тӀоараш детташ хьо вале, шозза а дин харцо тӀакхоллаш ва-кх хьо. ТӀаккха дин дехка саг ва хьо, мел хьо дийша вале ва хьо, пайхамара бийцача дийшача наха ва-кх хьо, صلى الله عليه وسلم. ТӀехьарча заман хургба шоана аьнначарех ва-кх хьо тӀаккха. Нагахьа санна пайхамара даь доацаш дола хӀама, пайхамара даьд из яхаш оапаш бувцаш. ВӀалла пайхамара даь доацаш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, 10 хьадис доагӀа, пхи хьадис доагӀа яхаш хьо вале. Нагахьа санна вӀалла, дийна, бусалба динга саца доацаш дола хӀама, кхыметтел ширк, суннат да ширк дар яхаш. Ширк долаш дола хӀама, бусалба динга ширк да аьнна саца долаш дола хӀама. Масала, АллахӀ воацачунга кхайкар, байнача нахага кхайкар, масала, Даьла Элчан суннат да из яхаш дин хувцача наха тӀа. Иштта болаш бола нах, дийна, уж ба уж, из ширк хьадеш бола нахал мо вала лоархӀ цу тайпа нах. ХӀана? Ширка нах тӀабехаш болаш бола нах хул царех тӀаккха. Из бахьанца йоах хьал, РабиӀ ибн Ӏабдуррахьман яхаш хиннав, салафех воккха. Дийшача Ӏаламнаха воккха къонах ва из. Цунна из бӀаргавайра йоах, из бӀаргавайра йоах цхьан къонахчунна велхаш вагӀаш. فقال: ما يبكيك؟ Цу РабиӀатага аьлар цу къонахчо йоах: се ва велха ва, хӀана велхаш ва хьо, аьнна. فقال: استفتي من لا علم له وظهر في الإسلام أمر عظيم, аьнна, аьлар цо йоах. ВӀалла шоашка Ӏилма доацаш болаш болча нахага хаттараш хетта болабеннаб нах, укх бусалба дингахьа чӀоагӀа боккха ийрча болх гучабаьннаб, аьнна, аьлар цо йоах. لبعض من يفتي هاهنا أحق بالسجن من السراق, аьнна, аьлар цо йоах. ВаллахӀи, хӀанз сона бӀаргагуш болаш бола цхьабола нах бий, аьлар цо йоах, наха жопаш телаш, бусалба дингахьа жопаш телаш болаш бола нах, шоашта ца ховр дувцаш, бусалба дингахьа багӀаш болаш бола нах, дӀа а дийна, набахте чубоаккхаш болаш бола, къоал деш болаш бола вораш бий, вораш. Царел дукха чӀоагӀа дийна хьакъ да-кх уж дийша нах набахте чубаккхар. Цар кугдмет, цу ворал чӀоагӀа хьакъ да-кх царна цу набахте чубаккха, аьнна, аьлар цо йоах. Хьал салафий замангахьа хинна воккха имам ва хьона. ТӀаккха из да бусалба наьха хӀама кӀалдита долаш дола хӀама. Из да. Из бахьанца Элчан уммата хьашт да тахан, геттара чӀоагӀа хьашт да. Къе ба уж тахан, сенга къе ба хой хьона уж? Рузкъанга хьашт долаш къе бац уж. Уж къе ба мега болаш бола, бусалба дино могабаь болаш бола Ӏалимнах, дийша нах бий, хьалхабаьнна болаш бола дийша нах. Царга хьашт да Элчан уммат. ТӀаккха цу Ӏалимнаха куцаш дувцача метте, дукха куцаш дийцад хьалха дӀабахача имам Суфьян Саври, имам Ахьмад, Ӏабдуллахь ибн Мубарак, боккхийча имамаша цар куцаш дийцад. Уж барт тайна долаш дола куцаш да Ӏалим сагагахьа хила дезаш долаш дола. Хьалхардар цунгахьа Ӏилма хилар да, дина кхетам цунгахьа хилар да. Из да кертердар, эггара хьалхардар из да. Ӏилма хила деза цунгахьа, кхетам хила беза цунгахьа. Иштта волаш вола, из куц долаш вола Ӏалим саг, из мегаш вола Ӏалим саг ва. ТӀаккха дӀахо кхы а куцаш да цунгахьа. Нагахьа санна, хьалха тахан бусалба наха хиннар фуд хьажал. Хьужаре дӀачулуш волаш вола саг, е цхьан бусалба дешара деша аьнна оттавеш волаш вола саг, фу ду хой хьона, дукха болча наха вай мехка хьалха леладаьд из, тахан леладеш да из. Масала, тхо хьужаре деша дахача хана хийла хьачувале, да дӀаводар, дезалхо хьачувале. Цо фу оалар хой хьона? Ишколе дийна деша тугаш вац ер. Ишколе деша магац укхун, из бахьанца хьужаре хьачувеннав аз ер, йоах. ТӀаккха хьажал, цхьаькха воагӀа хьа, хӀанз сайна бӀаргадайна хӀама ях аз. Даьллахь, ишколе деша ца тугаш, спортзале дӀачувеннавар аз ер. Цига, дий хьона, тигац укхо заниматься де. ХӀанз хьужаре воалаваьв аз укхунна, цхьа молла хотя бы хул валара укхунна. Молла хотя бы хул валара укхунна. Вот уж моллаш ба-кх уж тахан адамаш ду а ду уж. Наха цхьа хӀама хет царех. Диъ махьал дийша ва аьнна аьлча, дий, цох цхьа саг хет. Цу махьал тӀара дий цхьа оагӀув йийна из Ӏоеш ховш вац цунна, а наха хӀама чу хов из. Ва яхилга мара. Иштта тампа вац беш, дий. ДӀа инкубаторе, дий хьона, фу уж дӀачудехкаш. Уж кӀоригаш йоахаш йола. Из санна уж инкубатораш дукха я вай мехка тахан хьужаренашка. ТӀаккха царех мала пайда баргба? Эггара хьалхара шарт дий, эггара хьалхара услови яц царга. ХӀана аьлча, хьона, цар шоай Ӏодешар кхетадеш бац уж, е Ӏилма дац царга. Ба яхилга мара. ТӀаккха хьалха шоллагӀа йола услови, цу Ӏаламсага хила дезаш дола куц да из. Бакълувш хила веза из, харц де йиш яц. ХӀана аьлча Дала мел вайта волча пайхамар вий, валла царга пайхамарал дайталехьа, шоай къама юкъе, шоай наха юкъе бакълувш хиннаб уж, харц лувш нах хиннабац уж. КхоалагӀа, майра хила веза из, бакъдар дӀаала майра хила веза из. Хьога мел дукха мара Ӏилма ца хилара, хьо мел чӀоагӀа мара бакълувш саг ца хилара, мел чӀоагӀа баге хоза йолаш, къамаьл хоза долаш мара хьо ца хилара, нагахьа санна хьо бакъдар дӀаала са долаш веце, е цхьа бусалба наьха хӀама кӀалдусача метте, е бусалба дина хӀама кӀалдусача метте, хьай дегӀ дӀадухьал оттадаь, хьай дош дӀадухьал оттадаь, нагахьа санна бусалба дина бакъо яккха хьо могаш веце, е хьа са а деце цу хӀаман тӀа латта, тӀаккха хьа мел долаш дола Ӏилма, хьа мел болаш бола дина кхетам, хьа бакълер хьанна деза из, мала пайда ба цо хьабер. Из бахьанца кхоалагӀа долаш дола шарт из да, хиланза дергдолаш дола. ДиълагӀа долаш дола шарт да, корта мукъа хила веза из. Корта мукъа яхар фу аьлча да хой хьона? Ше дӀаволлаш дола дешага свободный хила веза, зависимый хила йиш яц из. Паччахьа зависимый хила йиш яц из, хьакимех зависимый хила йиш яц из, ахчаш дола, таронаш йолаш бола баьхача наха зависимый хила йиш йолаш вац из. Имам Ахьмада аьннад цхьан дийнахьа, Даьла дина тӀа латташ волча Ӏалим сагага хила тоам болаш дола куцаш да ераш аьнна, хьоахадар цо, йоах, эггара хьалхадар цо хьоахадеча хана Ӏилма хила деза цунгахь. Даьла духьа, шоллагӀа Даьла духьа хила еза цунгахь, аьлар йоах имам Ахьмада. КхоалагӀа, дий хьона, наха ше жоп луча хана цу наьха хьалаш довш хила веза из, аьнна, аьлар цо, йоах. Нах бовш хила веза из, наьха оамалаш йовза деза цунна. Наха юкъе фу доал ховш хила веза из. Наха юкъе доаллаш дола хӀама учитывать деш хила веза из, аьнна. ДиълагӀа хьоахадар цо, йоах, нахагара хӀамаш дехаш, наьха кепига тӀехьаваьнна хила йиш яц дийша саг, аьлар йоах имам Ахьмада. Вот уж ба вайна безаш бола дийша нах, копеечникаш бац вайна безараш. Из да хала бахаш вай имамаша аьнна долаш дола хӀама. Из Ӏилма бусалба наха юкъе хилар мел чӀоагӀа да, йоах Суфьяна, Суфьян ибн Ӏуяйнас. أتدرون ما مثل العلم, йоах цо. Аз цхьа хӀама ала шуга, йоах цо, хьалха. Ӏилма дий бусалба наха юкъе, знани яхаш дола хӀама мишта да хой хьона, йоах Суфьян ибн Ӏуяйнас. Цун масал доаладергда аз шоана, йоах, шо дикагӀа кхетаргдолаш. مثل العلم مثل دار الكفر ودار الإسلام, йоах цо. Бусалба наьха паччахьалкхе, кераста наьха паччахьалкхе, ши паччахьалкхе мишта хургья, йоах цо. Цунна тара да хьона, йоах цо, Ӏилман куц. فإن ترك أهل الإسلام الجهاد جاء أهل الكفر فأخذوا الإسلام. Нагахьа санна бусалба наха Даьла наькъа тӀа деш долаш дола гӀазот цар дите, цу кераста наха тӀа а баьккхе, бусалба дин ка а техе, цар бусалба дин дӀадоаккх цар царгара, йоах. Цу кераста наха. Цар яь йолаш йола ладувгӀалу бахьанца. وإن ترك الناس العلم صار الناس جهالا, йоах цо. А наха Ӏилма дите, Ӏилма дитачул тӀехьагӀа уж берригаш нах, дий хьона, уж бусалба нах джахӀилаш хургба-кх уж, йоах цо. Валла динах хӀама ца ховш джахӀилаш хургба уж, йоах цо. Иштта да, йоах цо, Ӏилман, дий хьона, дозал а, цу Ӏилман моттиг иштта да, йоах цо. Цу тӀа, дий хьона, Суфьян ас-Саврис йоах, رحمه الله: فإن هذا الزمان إذا احتاج الرجل فيه إلى الناس كان أول ما يبذل دينه, йоах цо. Хьал? Ер фу зама я хой хьона, йоах цо, хьал салафий зама я хьона, цу заман эггара дикагӀа болаш бола къонахий укх умматага дийна хинна зама я хьона, Суфьян ас-Саври, имам Малик, кхыбараш, уж мо болаш бола имамаш дийна бола зама я хьона. Ер фу зама я хой хьона, йоах цо, мел чӀоагӀа хӀама хувцаденнад хой хьона, йоах цо, дӀа пайхамара асхьабий зама дӀаяьнначул тӀехьагӀа, шоай заманга кхаьчача мел чӀоагӀа хӀама хувцаденнад хой хьона, йоах цо. Ер зама я, йоах цо, укх заманга саг цхьа рузкъанга хьашт хуле, дунен хӀаманга хьашт хуле, эггара хьалха цо цу дунен хӀама хьаэцара духьа, дийна, Ӏодуллаш дола хӀама дин да-кх, йоах цо. Ший дин деккхе, дунен пайда боаккх цо шийна, йоах. Эггара хьалха цо Ӏодуллаш дола хӀама, бийцан дагадоагӀаш дола хӀама дин да-кх, йоах цо. Дин дӀадалла дале, дунен пайда хьабаьккхе чувода, йоах, царех саг. Иштта хила йиш яц. Бусалба саг хила йиш яц, Ӏалим нах тем более хила йиш яц. Иштта. Цу тӀа, дийна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта, дийна, вайна хьийхача хӀамах да, вай хӀама тоалургдолаш, бусалба наха, нагахьа санна из кӀалдитачул тӀехьагӀа цар хьал воча дергдолаш дола хӀама да пайхамаро вайна хьийха: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бусалба наьха болх, бусалба наьха гӀулакх ца доагӀача нахага из гӀулакх кхаьчача, царна тӀаэтта болаш бола нах нагахьа санна тӀаотта хьакъ доацаш болаш болча нахага из кхаьчача, فانتظر الساعة, из зама чӀоагӀа талха зама я хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу заманга хьай дӀакхуй, йоах, къематденга хьажалахь, йоах, къематди гаьна дац хьона, йоах. Нагахьа санна цу заман чу хьо нийслой. Из бахьанца Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьалъайбе хьакъ доацаш бола нах хьал ма айбе аьннад вайга. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Даьла Элчано тхога амар дар, хӀара сага ший-ший йоагӀаш йола моттиг дӀале. Ца йоагӀаш йола моттиг ма тела наха, ца йоагӀача наха ма тела. Ца боагӀаш, хьакъ доацаш бола нах хьал ма айбе аьлар тхога, йоах. Тахан Пайхамаро вайга дийцар из да, صلى الله عليه وسلم, йоагӀаргья шоана, шоана дехьа зама йоагӀаргья шоана, бакълувш вола саг харцвеш зама йоагӀаргья шоана. Тешаме волаш вола саг, тешаме вацар из-м, цо фу леладу хацар яхаш, тешаме наха тешам боабергба, еррига лицемераш дийна хьалъайергья нах, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта дийна хьаоттаргья шоана зама, йоах, бусалба наха юкъе. Из бахьанца Пайхамаро аьннад: لا تقولوا للمنافق سيد, йоах Пайхамаро. Мунафикъ саг вий ший нифакъал наха белгалдаьнна волаш вола мунафикъ сагах саййид аьле ма алалаш цунна, уважительное обращение ма елаш цунга, йоах, аьла ва хьо тха яхаш, тха господин ва хьо ма алалаш цунга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из шун аьла вале, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шо кхелла, шо кхедеш, шоана рузкъа лоаттадеш волаш вола АллахӀ, из АллахӀ эгӀазвугаргва оаш, йоах, из мо волаш вола сага дийна аьла ва тха ма алалаш, йоах, мунафикъ сага Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из да тахан бусалба наха. Царна, цар динена, цар вахара дахар из да, хӀана аьлча дийна, валлахӀи, хьакъ доацаш болаш бола нах хьалхестабеш, царна дийна, валлахӀи, ца йоагӀаш йола моттигаш дӀа а телаш, иштта дийна, иштта багӀаш ба-кх уж. Из бахьанца дийна хӀама талха-талха бусалба наьха. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наьха хьакъ чӀоагӀа дукха дийцад. Наьха хьакъ дий Пайхамаро чӀоагӀа дукха дийцад, صلى الله عليه وسلم. Из наьха хьакъ дуаш болаш бола нах, бусалба наха зулам деш болаш бола нах, шийна ца доагӀаш дола хӀама, лаьтта хилда из, рузкъа хилда из, моллагӀа йолча таро хилда из, ший таро тоае, шийна ца доагӀаш дола хӀама наха чукхахьар дий, Пайхамаро чӀоагӀа дукха дийцад, صلى الله عليه وسلم. Из бусалба наха юкъе мел долча хана Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха юкъе уж нах мел болча хана цар хӀама тоалургдац аьннад. Е беркат хургдац аьннад цох Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наьха хӀама Ӏочудихьачул тӀехьагӀа. Тахан хьал хьатӀаухаш, вайга дехараш ду нах, цхьацца хӀама ала яхаш, кхы ала дувца моттиг яц тха яхаш. ДӀадахача дийна ладувгӀаш саг вац тхога яхаш, дехараш ду нах, е хӀамаш да тха, укхаза лоалахь дийна, хьа маьждига лоалахь доаккхаш, цхьацца долаш дола хӀамаш да яхаш, хьатӀаухаш нах. Вайга ха меца е хӀамаш дувца, хӀана аьлча наха хьехам бе беза, наха дийна дукха а, динца долаш дола дукха хӀамаш да ца довзаш. Наха иман белгалдаккха деза, наха тавхьид белгалдаккха деза, наха суннат дувца деза. ХӀаьта укх мо долаш дола хӀамаш царна вай отвлекаться де деза дар, нагахьа санна хӀара саг ший-ший воагӀача метте вайна юкъе тахан валаре. ДӀахьажал тахан, укхаза лоалахь, укхаза ӀокӀалваьлча дӀа заводе дийна, тахан тротуараш тӀа дохкаш бах. Нах хьалъай ухаш долаш дола тротуараш дий, уж тӀа дохкаш бах. Ӏаьдала балха тӀа багӀаш бола нах, зуламхой ба уж. Е юрт иштта дукха яьяр цар. Укх юрта дийна лаьтта чӀегилг йита яьяр цар, наха дӀакхача дий, миска наха йоагӀар дийна. Яьяр цар, кӀалбаьгӀачар, хьалхабаьгӀачар. Тахан багӀачар кхы йоккха хӀама йоацаш, лаьтта кхы дисса дац доккха а, тийшаболх бе. ХӀанз фу йоаккх хьона цар? Квартирни домаш дий вӀаший, иштта таӀа ягӀаш моттигаш йий уж. Хьо хьаараваьларе подъезде, иштта батт дӀаерзе моттиг йиса яц наха. Иштта батт дӀа-хьа ерзе. Харца бакъа зданеш хьалъюгӀаш латт тахан даггара. Нах дийна латкъам бача фу де доаккх шо? Ай, наха бераш хьалъаяха моттиг ма чутай оаш укхаза, аьнна аьлча, ай, тхона Ӏаьдало каьхат хьаденна, дер да каьхат яхаш дийна, каьхат хьаукх. А цунга зехкхар малув? Цунга зехкхар малув? Цун даь коара е деза цо йоаккха йолаш йола хӀама. Ший дийна аьттув нийсбалара, ший тахан каьхат Ӏоязде аьттув хилара. Каьхат Ӏояздаь дийна зуламан тӀехьа. Цо каьхат яздаьд, из зуламан тӀехьа хьайна хьаденна долаш дола каьхат, ай ахча денна ийца долаш дола каьхат, хьо цига здани еш вац тахан, бусалба наха новкъарло еш. ТӀаккха из моттиг мишта я хой хьона тахан, хӀанз уж моттигаш тахан дукха я уж укх мехка, сога хьахьекхай уж нах. Дукха я уж, хӀанз укх юрта, хӀанз укх заводе чу кӀезига яле, цхьа ткъаьх я уж, ткъаьх кӀезига яле. ХӀа, уж моттигаш мишта я хой хьона? Кхоана дуккхача наха зе хьадоалаш моттигаш я уж. Мишта я хой хьона? Тротуараш да бераш хьалъай ухаш ишколе. Цар тротуараш тӀа стоянкаш хьахила езаш я, ӀоӀийгӀа йолаш йола хӀама бахьанца, хьажал. Наха хьалъай ваха моттиг яц, маьрша бац, наькъаш маьрша дац берашта. ТӀаккха хьо зулам деш вах тахан наха. ТӀаккха цу наха фу ду хой хьона, цар из зулам хьадай, из наьха хьакъ дайде, цига шортта шоашта пайда боагӀаш йола хӀама хьаийце. ТӀаккха дийна молташ деш цар нах чу кхувш, тӀаккха дика къонахий хул цар наха хьалхашка. Туркха кӀезига хӀама тосс, тхьамада кӀезига хӀама тосс, моллаш кӀезига хӀамаш тосс. Кхетий? Царна гарга дийна из чӀоагӀа дика къонах хул, Даьла, чӀоагӀа сагӀа доаккхаш дика къонах ва из. Ер вецар йиш яр, валча таьзетта а цунна дийна мохк орца боах. Ераш дика къонахий ба ераш, чӀоагӀа дийна наха сагӀа доаккхаш нах ба ераш. А Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تقبل صلاة بغير طهور». Пайхамаро йоах, ламаз кара доацача хьадаь долаш дола ламаз къоабалдергдий хьа Дала? Ламаз кара доацаш Ӏа хьа безам мел ба ламаз дича, ламаз къоабал хургдий хьа? Хургдац. Из мо мара Ӏа лочкъадаь долаш дола рузкъах, денна долаш дола сагӀа цхьаккха пайда хургбац хьона, сагӀа лоархӀаргдац хьа цох, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Дала хоаттаргдолаш дола хӀамаш да уж. Дала хьакхавалийтац, наьха хьакъ дувш волаш вола саг Дала хьакхавалийтац. Цу метте хьалха, масала, цу заводе чу квартирни кхаь дома юкъе тхо маьждиг де делча, 2019 год дар из, укхаза кегий наха хов из, укх чу багӀаш бола цхьаболча кегийча наха ховш хӀама да из. Цига дийна цхьа лаьтта чӀегилг яр, цига чу ламаз де, жамаӀат маьждиг да вай, укхаза гонахьа дахача берашта хьужаре хургья укхаза, укх заводе аьнна, тхо хӀама де делча, цига воацаш да вацар цу лаьтте. Ер спортивни площадка еза моттиг я, ер дийна гаьнаш юха еза моттиг я, укхаза тхона стоянка яц, тхо юкъара хьакъ да ер яхаш. Ну, цу мо метте Ӏа кӀал а ваьнна, къонах, фу де воалл хьо? Тха дӀаарга вена фу де воалл хьо аьнна, 10 сага дӀадухьал а этта, шоай хӀама Ӏо ца яьтте, аьттув баллалца тахан къонахий да тхо яхаш болаш болча наьха. ТӀаккха имам волча боахаш, а имама фу кара да? Имама фу кара да? ТӀаккха Ӏа дӀадийцача дийна хьаэцалар цу наха. Хьаэцац, е Даьлах кхерац. ТӀаккха дийна яххара беттигаш тийхи, кийталаш йийхи, хоза дийна багӀа-багӀа первый ряд тӀа багӀаш хул хьона, уж наьха хьакъ дувш болаш бола нах дий, маьждиге чу, хоза дийна бӀаргех хий тӀадам боаккхаш, йовлакх хьекхаш, камера хьалхашка. Иштта хӀалакхинна да бусалба наьха хьал тахан. Цудухьа вай фу йоах, вай дӀааларе дош мара дац вай. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, из мункар долаш дола, бӀеха долаш дола хӀама шоаш бӀаргадайча, ший низ кхоачачо кулгаца юхатоха аьннад. Тахан кулгаца юхатоха хьа низ ца кхоаче, хотя бы дош ала аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дош ала хьай кара дале. Тахан е дош да вай кара дар, е дош да. Из дӀааьлча, Даьла духьа, футтарен доацаш, наха моттийта доацаш, Даьла духьа дӀаоалаш дола дош, иншааллахӀ, цох Дала цхьа пайда хилийтаргба, иншааллахӀ. Цу тӀа дийна лакха волча Дала зуламаш вайна юкъера дӀадоахалда. Цу тӀа дийна цу нахага йоах вай, моллагӀа дийна каьхат яздечунга йоах вай, каьхаташ ийдечарга йоах вай, наьха хьакъ дита, наьха хьакъ ма даа, АллахӀа цӀаккха беркат даь дац шоана. Шул дукха из диа болаш бола нах тахан белхаш бах шоана цу рузкъа. Дехке чӀоагӀдергда шо. Ну, цу хана поздно хургда шоана, шоана меттаоттаргдац наьха хьакъ. Наьха хьакъ меттаоттаде могаргдац шоана. Оаш диа долаш дола хьакъ меттаоттадаь шу Далла каша дӀачугӀоргда шо. Цигача дийна Дала хоаттам чӀоагӀбергба шуга. Шун дезала беркат хургдац шоана цох. Шун фусама беркат хургдац шоана цох. Из бахьан ба шун дезал берригаш наркоманаш хинна, шоай яхар дувцар фуд ца ховш дийна, хӀалакхинна декъаза баьнна лел шун дезал, наха бален баьнна. Лакха волча АллахӀа бакъдолаш дола хӀаман тӀа нийсдолда вай. Лакха волча Дала вайна юкъера зулам дӀадоахалда. Лакха волча Дала вайна юкъе зуламе болаш бола нах АллахӀа меттабоахаболба уж. Лакха волча АллахӀа уж нах бахьанца вайна тӀа Ӏазап ма дайталда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.